La jiɛn la guic ni kuäär di̱t jɛn lɔ̱ŋ. Kä mucdi bä raar puɔ̱nydu. Kä mi kuk ɛlɔ̱ŋ ma gatdu kui̱c ɛ guic ma gatdu ni ɣöö jɛn tëkdɛ cɛl ɛ luɔt. Di tëk nɛn kɔ̱kiɛn di yɛ jek ɛn ɣöö tëk kɛ luɔt. Cɛ la rɛy ri̱n Kuɔth mi la nya̱a̱n ɛlɔ̱ŋ kä Baibol. Kä Timothy. Ɛ jɛn ram pay rɔ ri̱t ɛ pay Christian. Cɛ dee dɔ̱ŋ ko̱ dee a bo̱th nath. Ko̱ jɛn pay rɔ ri̱t. Ji̱n ca wee ji̱n mi ji̱n bo̱o̱th mi ci Kuoth ji̱ rin wee ji̱n dee ji̱n a bo̱o̱th. Wa ji̱n bi kɔn luäŋ ni yieen dhɔaar puɔ̱ny dhɔaar mi la dhɔr ru cɛk. Biɛ luäŋ kɛ yieen. Bi kulɛ jiɛɛn bi kulɛ rɛy luaak Kuɔth bi na kulɛ jiɛɛn rɛy luaak Kuɔth. Ji̱n mi ɛ ji̱n bo̱o̱th mi ci Kuoth ɛ kuany. Ruɔ̱n bi kɔm mɛ jiäk jiäk ɛ kui̱ Nueeri cäŋ ciɛ gɔ̱r. Kɛ gua̱n nɛ Kuɔth Nhial cäŋ ni ɛ kɛn gan mi la ka rɔm kɛ tini la ka rɔm ram kɛl. Kɛ tëk pay ben kä kɔn dɔ̱r mi cɔal i̱ Nuɛr mi cɛl i̱ wal. Ala cieŋ kä jɛ ni juec gatdä mi tëë duel. Kɛ mɛ dan duel wal thilɛ kɛ. Ŋäc jɛ ni juec gatdä. Bi gua̱n dhɔaar jiök gat cɛ bak ciaŋ tëëk ɛ juec mi di̱i̱t lɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ nin ɛ pɛtdɛ cäŋ ɛ mi̱eth kɛn ɛ mi̱th. Ɛnɔnɔ bi gua̱n dhɔaar ɛ kulɛ ŋa̱c jɛ la lät ciɛkɛ. Ɛ ɣöö bi na niɛn i̱di. Ŋäcɛ wut. Ɛ dueldiɛn bi na wä tɔ̱ cinɔni bɛ ba la̱tdɔ. Ŋäcɛ wut. Ɣɔ̱k kɛ wi̱cdɛ dee kɛn ɣɔ̱ lak cinɛ gɔaa. Ŋäcɛ wut. Ɣɔ̱k cikɛ ben cieŋ kɛn diaal. Ŋäcɛ wut. Buɔydɛ wee yian jiäär bi gaat kɛ ɣä go̱o̱r kuän. Ŋäcɛ wut. Ɛ täämɛ mi kä kɔn thiec kɔn Nuääri dee kula tekɛ ci na kula bä rɛɛkɛ. Ɛ ci nɛy diaal wä gaat rɔm cikɛ mɛn cikɛ ben ɛmɛn. Komi ji̱n i̱ guic jɛ rɛy tɛ̈kädan. Ŋuan ni rɔm gaat lɔ̱ŋ ti cual ɛmɛn. Mɛtdan ni wä dee ciw nɛn wi̱i̱ thukä. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä do̱r mi cual ɛ Nuäär. Kä yɛn ɛ kä diaal i̱ ku te kä Gambɛlɛ. Raan ni Kuoth jiök ɛn ɣän lua̱k aŋä gaŋ. Di ciet Baibol Mɛthiu ciök kä 4. Ca wee Kuääran ni Yecu Kritho ca naŋ rɛy duaarɛ Yiëë Kuɔth in Gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn ba ɣɔ̱n. Kɛ ni di jɛn ŋuan wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛnɛ mi̱th. Mëë ci buɔth ɛ näk ɛlɔ̱ŋ cuɛ nyuur wi̱i̱ pam yɔ päm yɔ kɛpɛ nɛnɛ kɛ tetdɛ. Cua jiök ɛ gua̱n ɣɔw mëë kui̱c ɛlɛ wa mi la Cɛytan. Cɛ jiök ɛn ɛmɔ ŋu ciɛ loc juray ni mi ji̱n gat Kuɔth. Cuɛ loc ni gua̱n ɣöö ci raan dee tëkɛ mi̱eth kärɔadɛ. Ala yɛn i̱ diaal ɛ tekä kɛmni. Mëë cäŋɛdan ca jiöt in ku yɛn nyuur ɛ kɛmni dee ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n mi kui̱c yɛn kukɛ ben kä Gambɛlɛ wu. Ɛn duɔ̱p ɛmɔ mi ci ben rɛ kulɛ jek ɛ tɛn näk kɛn a cin kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär mëë yɛn Nuääri cia da̱t tɔ̱ ɛ cin. Dholi cual i̱ mak thia̱a̱ŋ mi ta̱a̱ ro̱l bunyni. Niöth kɛ nhɔakä kɛ lɔ̱ŋ. Ko̱ jɛn mi cɛ duɔ̱l lar mi ɛ pa̱k walɛ duun cɛ wä pa̱k. Mi cɛ duɔ̱l lar mi cɛ wä pa̱k walɛ duun cɛ wä pa̱k. Ala duɔ̱p mɔ mi la jiɛn kɛ naan ɛnɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ wä nath kä Anyuak dhun. Gaat kiɛ la jäl a wäär kɛnɛ cäŋ dee tëë mi ci mi jäk nɛ Kuɔth. Kä Anyuak dhun wä nath wec cual i̱ kuacä jɛ yɔw wec Anyuak dhun mini kuacä ciötdä. Dɔ̱ŋ bɛl a tim mi yɔn. Wä diɛn kä Anyuak dhun mi. Cɛ min a jiɛn wä na kä Nuäär dhun lɛ jɛl a duɔ̱ɔ̱pä ni. Tëë mi jɛ gaatkiɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Mi dee lar wä thurbil mɛ ca tɛk tëë ni di ciɛ wä a tɛk dup. Thilɛ jɛ. Ɣöö ŋäc raan ɛn ɣöö ram bi mi ce̱tkɛ ni ma la̱tdä ni. Bi ji̱ gan ti nhɔk gaatkiɛn bikɛ käny raar bi kɛn naŋ ɛ cɛ jɛn. Bi ji̱ gan in nhɔk gaatkiɛn bikɛ käny raar bi kɛn ɛ näk. Ca car kulɛ ben jiäk mi thil gua̱ni. Ala duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛ jiɛn na duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛ wä na kä Nuäär dhun rɔ̱dä. Ca jiäk ɛn ɣöö jɛn thilɛ gua̱nikiɛn thil nɛy ti gaŋ ɛ nɛy tɔ̱nä. Di näk ɛ lɔcdä lar ji̱n kɛ lɔcdu ji̱n kärɔadu ɣöö bikɛ päl ɛn ɣöö cikɛ näk. Thilɛ kɛ na kä mi ca kɛ näk bä thilɛ rɛɛkiɛn mi dee lat ɛn ɣöö nɛy ti näk na ti bakɛ go̱r bakɛ thilɛ. Ku tëkdun la ŋu kä Gambɛl. Ala kɛl mi curɛ yɔ̱c kä thuɔ̱ɔ̱dan nhök yio̱o̱ni kä thuɔ̱ɔ̱dan dee kɔn ben guäär ma kɔn ji̱ Gambɛl. Ni ciötdɛ bi mi cak jäk cak giɛ yɛn rɔm yɛn ɛ gaatkun. Ɛ ciöt mi go̱o̱r raan wä dee lɛ cuɔth kä tëkdɛ. Ca wec mi cual i̱ Itäŋ ca päl Itäŋ ni kɔn thi̱n i̱ wal. Ɛ kɔn gaat inyɛn tiɛn. Tha̱a̱ŋ nath ba ben dap kä Itäŋ. Kä walɛ ca päl, ca päl bär. Kɛ ŋu? Kɛ yio̱w. Ca wi̱c mi cuali ma kɔn te kɔn cin wal duŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Canɛ nyɔk ɛ päl bɛr. Ɛ tɛk kɛn pa̱ny bɛr ɛ tɛk ku wänä kɛn tɛk kä lar ɛ köö lar ɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ ka̱n. Ɛ kɛn mi cä guic ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaran. Ni ɛ kuäran ni Yecu Kritho cɛ kɔn jiök ɛnɛ. Cɛ wä mi ŋäc jiɛ wal ɛn ɣöö bi cuɛrɛ bɛ ben dueelu. I̱ bɛ dueelu bɛ ben to̱l. Di muni kööl a muni kööru. Di kɛ rialikä. Kɛ di te jiɛnä. Liɛŋɛ riet ɛmɛ gɔaa. Kuäär Yecu Kritho cɛ kɔn jiök. Walɛ mi ŋäc jiɛ cuɛrɛ bɛ jiɛnä ben dueelu bɛ dueelu ben to̱l. Di muni kööru di kɛ rialikä. Muni kööru di kɛ rialikä. Kɛ ŋäc jɛn ɣöö ca duel ɣöö ca bi to̱l ɛŋu, ca bi to̱l ɛ cuɛr. Wär kɛnɛ cäŋ derɛ ŋu kɔn nhɔn wä tëc kɔn la ka to̱l kɛ mäni. Ɛ cuɛr nɛ kɔn kɛ wär kɛnɛ cäŋ der. Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ kɛn ma mual liɛŋ bi jek thi̱n ɔ ni. Ɛ liak gaat nuääri ɛ jɛn bä jek kɔm mi di̱i̱t ɔ ni. Mɛnɛ ɛ kär kɛ wär kɛnɛ cäŋ der ɔ tämɛ ciɛ nhɔk dakä yɛ. Yɛn nɛy ti cual i̱ nuääri. Ciɛ ɣöö dhɔr nuääri a tëk. Ciɛ ɣöö yɛn bi yɛn nɛy ti gɔw. Wä pur yɛn kɛ ka̱a̱k ciɛ tɛm mi ci yɛn wä yɛn pur ɛ ka̱a̱k wa yɛn näk bä rɛy ka̱a̱ni. Wa yɛn näk bä rɛy ka̱a̱ni gua̱ yɛn pur thi̱n kɛ ka̱a̱k. Ɛ wi̱ni biarä kulɛ te kä cin ɔnɛ. Kä Gambɛl mi daan guiɛcɛ ciɛ mi dee pa̱raan. Ɛn dee jiök yɛn mɛn diaal mi cia mak thia̱ŋ liŋɛ cɛ jiök ɛn ɣöö yɛn duɔ̱ɔ̱p cɛ jiääk tiɛt ɛ ja̱l luni kiɛ lɛn ja̱l ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ käm ni ja̱l cuɔ̱ŋ raan Kuɔth. Min nhiam cä Kuoth la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ ko̱ thur bilɛ pan mëë cä nɛn kɛ waŋɛ cä waŋ kɛ jɛ. Cä nɛ ŋäc ɣöö tɛn ɛ dee kɛn tɛn. Kä thur bil cɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö cä Kuoth la tɛ̈th lɔaac. Kä cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ kɛn. Ɛn dee guic ɛn ɣöö gua̱a̱r in ci gua̱a̱r kɛ kɔn kɔn nuääri. Thilɛ mi lätdɛ kɛ kɔn ɛya̱ŋ kɛn. Kɛ ji̱n mi ci gua̱a̱r jiɛn ɣöö bi do̱ru biɛ gaŋ. Ji̱n mi ci gua̱a̱r jiɛn ɣöö bi ruac. Biɛ lar ɣöö mi ce̱t kɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ nɛnɛ ci kɛn gɔw kɛ do̱rä. Nakä gaatkun kɛn jiɛn bä duël gɔ̱rä nakä dup. Ka buɔ̱pɛ ca cä ni a wec ala a buɔ̱pɛ ɛn nuäthun. Kan mi nɛ nakä na ka buɔ̱pɛ. Kä nuäth kä ka nyuak dhundan. Kan ɛmɛ nɛn jɛn ɔ jäl gatkiɛn piri gatkiɛn tɛth lɔcdiɛn ci kuɛn ni gatkun kɛ kuäär yɛn ji̱ Gambɛl ba gatkun bɛ näk. Jɛn gɔɔy gɔ̱rä nɔmɔni. Kä mëëdan ɛ ken kɔn ɛ gua̱a̱r tëk nak ɛ tëk da̱a̱k wecɛ dan ɛ na dhɔran cɛ rɛ mi gua̱n ɛ jɛn lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dhɔran ca ran näk baŋ. Lia̱a̱ mëë wä bi raan li̱w baŋ dhɔran kɔn weri bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä yio̱w ɛ ti nɛ Kuɔth Nhial thilɛ kɛ luɔt. Dee ji̱ kɔk kɛ million kä rundɛ ɛ cuɔ̱k. Ɛn ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ nɛy ti nyin ŋuan ni ɛ gat kɔn ŋuan ni ca kɔk. Ni ɛ män kɔn ŋuan ni ca kɔk. Ci kɛn kɛ lel ŋu. Ŋuɔ̱n kɛn ɛ mi lim ni kɛn ɛ mi ci raan jiök ɛ tämɛ tëë yio̱w ti a guɔmɛ bäkɛ jäkä ji̱ kä bɛ kɛ kän ɛlɔ̱ŋ. Kä ca kɔk ɛ näk ɛ nueeri kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr kä South Sudan. Dee jiö mi cär kɛn ɛmɔni cɛ gɔaa dhɔr nueerä a loc kä tikdɛ mëëdan. Kɔn min ɛ bä raar gua̱a̱mɛ kɔn ɛ diaal ruac kä media nhɔk nɛni yɛ lɔ̱ŋ. Kä nhɔk ni ɣöö kɛ̈kdu ɣöö bɛ gɔaa lätdɛ ji̱n kɛ tet. Kä kɛ̈kdu ɣöö bɛ jiääk lätdɛ ji̱n kɛ tet. Ɛŋu ci raan la go̱o̱r ɣɔn kä Gambɛla bä te kɛ̈k mi gɔaa? Ɛŋu ci raan la go̱o̱r ɣɔn kä South Sudan bä te kɛ̈k mi gɔaa? Ɛn tëëkɛ riɛn mi cä liŋ kä wut ɛmɛ mɛ cɔalɛ James Köök Ruɛɛni. Ala tëë cɛ lat ɛ Köök Ruɛɛ mi ji̱n i̱ guic i̱ jɛ kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋu cɛl mi ri̱t ɛmɔni kɛ kui̱ kumɛ kä? Kuɛ kɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ dan ɛmɛ lätdɛ kɔn kɔn i̱ di cɔal i̱ nuääri. Duŋ ciɛ kɔn ɛ walɛ ni ci kɔn ɛ tekɛ kumɛ mi cɔal i̱ South Sudan. Kä Salva Kiir jɛ nɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee näk ɛna kɛ ɣöö plan kɔn näk ɛna wut jäŋä kɛ ti ca rialikä wut nuäärä. Ɛ rɛy tëk ri tëë mi la la̱r Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ kɛ ɣöö ɣän mi ci Kuoth cakɛ la nuäär. Ɛŋu dee wä guic ɣän ciɛ mari tëk nuäärä jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ben nuäär kulɔ kam jur mi dɔ̱diɛn. Ber kɛ ma raan Kuɔth mi dee guic ɔ tëk nuäärä mi cärä kɛ ŋäm ruac nɛy kɛ jɛn thok ɛ kɛɛl ɛmɔni. Ɛ mi ci riɛk nɛy jiäk ɛ jɛ riɛk ram ɛ kɛɛl ɛmɔni. Ɛŋu dee guic ɔ tëk dee jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ bä nhɔk ni jur mi ci language da ciɛ kɛɛl kɔn jɛ. Kä ŋä kärɛ ŋä cak rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Cɛ ŋä cak kä jur mi cɔal i̱ nuäär ɣöö jɛn bia raan ɛmɔni. Ɛŋu cä ruac kɛ kui̱ nuäär ɛmɔni? Ɛŋu cä nuäär, ɛŋu cä nɛ gaŋ ɛ jɛ mɔni? Mi tëë riɛŋ bi yɛ jiäk dee jiäk ɛn ɣöö dee ŋä jiäk ɛ jɛ kɛɛl. Kä mi tëë mi gɔaa kä Nuääri ɛ tɛth lɔcdiɛn di wi̱i̱ ɛ tɛth lɔc mɔ gɔaa kɛ ŋa̱ lɔ̱ŋ. Nɛ Kuɔth Nhial dhɔran ɛmɛ jɛn go̱rɛ pal mi di̱t lɔ̱ŋ dhɔr Nuääri ca dhɔr mi cɛ luɔt cia nɛ jakä män cɛ luɔ̱ɔ̱n kɔn män Nuääri. Ɛn ɣöö dam nɛy kɛ gaat thuɔ̱k kɛn kɛ bär kɛ näk. Dam nɛy kɛ gaat thuɔ̱k kɛn kɛ wut jäŋä kɛ näk kä ti wuni thi̱n dee jiön wä mi lɛ dee mɔ cɛ gɔaa kä ca ri̱t. Kä ci kɛn gaatkiɛn kul näk kɛ ɛn la mi gɔaa latdä lɔ̱ŋ gaat bär te kuänikiɛn kɛ kuränikiɛn lɛt kɛn businessnikiɛn thilɛ mi jäkä. Ko̱n nɛ kiɛn gaŋkiɛn ka dup. Ɛn panɛ ɛ lar ɛ ɣöö dee bä tuɔɔk kɛ ɣöö wut ɛ cual wä jiök gilɛ mi ɛ bä raar ciɛn ɛn kɛ dee kɔn la̱th. Kɛ ɣöö cɛ yɛ dhɔl lɔ̱ŋ yɛn ji̱ Gambɛl yɛn wuni Gambɛl ti Nuäärä. Mi ciɛn ɛn kɛ dee kɔn la̱th ba yi̱ŋ ni kɛ pi̱c. Kä tɛth lɔcdä mɛn bä tëë ci ruac. Tɛ lat ni ɣöö ji̱n wi̱c jiök gilɛ mɛ te dee mɔ jiäkä. Raan ca i̱ bi lo̱th kɛ ɣöö näk ɛna. Ni Salva Kiir dee a dhɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛn kɛɛliw. Thil ram duthɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ ni ɣöö South Sudan bɛ lɛl di bɛ naŋ ni jɛ rɛy li̱eth wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Kä Kuoth te nhial. Bɛ nɛy dee kɔn ci riɛmdiɛn cop kä kɛ. Bɛ kɛ guic nɛ Kuɔth Nhial. Ti kɛn a lia̱a̱ jäl kɛn kɛɛl inɛnɛ dee yɛ ji̱ kɛ pi̱c ɛn ɣöö ji̱n bum mi lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ji̱n ci bum kä Kuɔth ca̱ŋ na mi ci ji̱n ɣöö kɛn a bi näk ni kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛ ji̱ la kuäär li̱ethdiɛn ɛn kuoth cuŋni ja̱a̱n ni gäk kä ti ci pul tɛt. Mi la ya jiök kä di̱t dee bit ciök kä bärɔw ku la rin wäl dhiecdiɛn jɛn i̱ tɛt ɛ kɔ̱a̱k kui̱n ɛn kɔ̱kiɛn. Bi pɛrɛ i̱ kɔ̱ŋ te kɛn kɛ tɛt. Mëë ca lar mëëdan wur cɔal Salva Kiir ami jiön bi wä gua̱a̱k ko̱ri bi wä nyieny kɛ nɛ kuäny ɛ wee can wä. Ɛn ɛ kɛn ɛ näk ɛ nɛ gua̱th. Kɛn bi tik ko̱mi ci raan mi gua̱l a ri Jubɛ tämɛ nɛ anɛn kɔn Nuäär diaal bä kɔ ciɛɛr. Kɛ ŋäni ni wä cɛ waŋda cɛ lɛp. Gɔaa lɔ̱ŋ tëë video ni go̱o̱ri ni jɛ cɛ cɛn kul lɔ̱ŋ a jɛ gaa dɔ̱ŋ bɛ jɛ tɛn ni a Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal ji̱ ram kɛl a cɛ bɛ na gatdä cɛ lɔcdä tɛth i̱ mɛ yɛn nɛy diaal guicä. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth kɔn kɛ ɣöö dhɔran mi ci mɛ Nuäärä mi cikɛ bakɛ cɛl te cäŋ kɛl ci bakɛ tɛth lɔcdiɛn ca ja̱ nhɔk kɛ jur. Wa mɛ Nuääri kɛ but kɛ wiee kä Gambɛlɛ. Kɛ ja̱ lɔcdiɛn kɛ ɣöö nak kɛ gaatkiɛn. Mɛ Nuääri kɛ but kɛ wiee kä South Sudan. Kɛ ɣöö nak kɛ gaatkiɛn. Ɛn tëë kɛ nyimaar mi dee ben com. Mi cä nɛn pan kä Facebook. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ nyam mi gɔaa. Ca duŋ bɛ cop kui̱ yiëër bɛ cop kui̱ kiɛn mi duŋ ciök. Lɛn ni Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac. Gaat ti ci li̱w. Ciɛ ɣöö ci man ni kɛn pal. Ci röm ni kɛn kɛ gua̱n jiäŋ. Ciɛ ku lat pan ni kɛn gat ni kɛn ɣöö mua yiɛɛr cɛ cop. Gaat ti ci ti̱i̱diɛn ben jiɛɛr i̱ jiɛɛr in daan guic i̱ cual i̱ bäp di̱i̱t. Ɛn ni kuac lɔaac Kuɔth Nhial mi ci gat ran cop a cɛ cop kui̱c ɛmɛni. Lam ni nyiee muɔɔr i̱ gaatkiɛn ti̱i̱diɛn jiɛɛr i̱ jiɛɛr lam ni ka kɔk. Bikɛ jiök gaatkä. Mi ci gatdu cop kui̱ yiëë lan Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac. Ɛ gatdan kööb ɛ lä do̱r mi cual i̱ Nuäärä kä ciɛ gatdä. Ciɛn ma mual diaal mi cikɛ cop yiëër kɛn nyiɛŋɛ cä kɛ nɛn ciɛ ben ŋi̱i̱c tal gua̱a̱ ta̱a̱ cɛn ni. Kuan a la̱a̱n ni ciɛk ɛmɔ tɛ̈th lɔaac. Kuan a la̱a̱n ni ɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛ jɛn ji̱n Kuoth Nhial. Ɛn cu gaat te yuɔp kä Thara in di̱t i̱ kɛn a jɛ rɛy li̱t ɛmɛdan. Ɛ bikɛ cop kä Libia. Kä cuc kɛl ɛ ben yuɔp kä Libia gua̱a̱r ɛmɔ gua̱n cuŋni. Ɛ cikɛ cop kä Ital. Kä Kuoth Nhial la Ital a la tɛ̈th lɔaac lɔ̱ŋ Ital mɛ kuɔth kä la ben jiäkä kɛn nyiɛŋ yɔm mi ci raan cop cin jiäkä. La tɛ̈th lɔaac lɔ̱ŋ. Kömɛ ci Ital kä kɔn päl mɛ thar kä jɛ kɔn naŋ rɛw ti duɔth jɔk nɛ Kuɔth. Cuɛ wä la̱a̱ŋ ni kuäär luaak Kuɔth cual i̱ puɔ̱k. Kä kɛn ji̱ wi̱ny mɛ liŋ kɛn bo̱o̱th jɛ lɔ̱ŋ. Mëë cɛ puɔ̱k la̱a̱k kɛ kui̱ nɛn diaal a mua. Ɛ te mɛ kɛn wä ni kä buɔdɔr, buɔdɔr, buɔdɔr. Mi ɛ bo̱o̱th mi ci bath. Kɛn kɛ wa̱a̱ wän mɛn ɛ ti ci di̱ŋ ci wä ni piny tekɛ ri̱n nhial mi la wä ni piny ɔnɛ. Bikɛ nɛ kɔn käm raar piny yiër. Bi kɛn kɛ nööŋ. Bi nyiee muɔɔr diaal jiön ɣöö ci lɔcdan tɛth manä dapä. Kä min gua̱a̱c ci Kuoth Nhial lät kä kɔn. Cɛ mucdun ɔ ka̱m raar. Mi nɛn yɛ cop. Ɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mandɔɔŋ. Mi ci jiɛk kɛn gat gatdɛ diɛw ɛ jɛ gat gatdɛ. Gat gatdɛ mi ci cop ɛn ni cɛ mandɔɔŋ ɛ yɔ̱ɔ̱t kä. Cɛ jiɔ mandɔɔŋ ɛ cɛ cop. Cɛ Cɛ jiök gat dee ci ŋän ɛ nin. La niɛn ɛ kɛ mi lɛm ni ŋän. Ɛ man dɔ̱ŋ. Ɛ la lamdu ci Kuoth cuŋni jɛ liŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Köömɛ dan jɛ la yɛ jiök ɛ la ram mi di̱t mi ɛ käc raar kɛ wäärɛ cɛ Kuoth cäkä dee cɛ ben cɔl. Cɛ Kuoth cäkä cɔl, Kuoth ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ŋu cu lia̱a̱ di̱t bi jɛ nɛn ɛ Kuoth Nhial, Kuoth cäkä da. Mi ci ram mi di̱t ɛ cɔl kɛ wäär. Ɛ cɛ lam, ɛ cɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial cɔl. Cɛ dee mi bakɛ cɛl mi lätdɛ kä Nuäär. Tämɛ di̱t kɔn ɛ ti ci tëkdiɛn ɛ kulɛ gäy. Kɛ yɔc cäŋ ci raan muɔ̱ɔ̱n lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱ru. Bi juɛn ɛn ma ram mi di̱t wee rɔ ri̱t kɛ kui̱c in dɔ̱diɛn. Ber kɛ mal, ber kɛ mal, ja̱ŋ kɔn dɛn. Ala ɣöö ci Nuäär lɛm kɛ lam ɛ dan a lɛm kɛ kɛ. Ci lam cɛ cɛl. Kɛ ci tëk yio̱n ɛmɛ cɛ na däk ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth. Tëk yio̱n ɛmɛ cɛ wee guɛc ɛn ma mual diaal a ja̱ jiäkä jɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ. Mi wa ku duɔ̱ɔ̱r bɛc cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk yio̱n ɛmɛ ci mi guɛc a tëk yio̱n ɛ kɔn bar rɛy luaak Kuɔth. Bun a ko̱r rɛy duël Kuɔth. Tëk yio̱n ɛ kɔn bar kä ŋa̱t kä community. Bun a ko̱r community. Yɛ lat ɛ cät ɛmɛ tëë dhol bär mi ci jɔw go̱o̱k ɛ lat kɛ run ti cop dhieec ti duɔth jɔk. Cɛ wee yɛn Nuääri ba yɛ näk ɛlɔ̱ŋ ɛ Gambɛlɛ kä riɛkdun ben ɛ kui̱dun ɛmäni. Mi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w. Dhol bär mɔ mɛ cɛ lat cua guic, cua guic, cua guic, cua guic jɛ gua̱a̱k kä jɛ ram mi ci Kuoth yi̱i̱r. Ɣän ɛ ben tuɔɔk ɛ tämɛ riɛkdan ni kui̱dan. Inɛ kɔrɔdan kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Ɛ lat nɔmɔ mi go̱o̱r ca̱r ko̱o̱t duɔ̱ɔ̱r mi ɛ tuɔɔk lam ni a guic ɛ tëë cieŋ mi ciɛ lat ni. Cɛ wä Bul Mɛn ɛmɔ ɣän cɛ nɛn la wee jɛn i̱ cɛ tɛɛth. Bul Mɛn mi jɛ tɛɛth jɛn kä rɔɔdɛ jiɛc. Ciɛ mari yɛn wee dee yɛ ku läŋ ni wä dee kɔn palɛ kui̱ Bul Mɛn. Cua guɛc lɛɛr duŋdɛ mɛ cɛ lat. Cua Bul Mɛn cua kieth ɛ wun mi cua kɛ cä bɛ kieth ɛ wun mi gɔaa lɔ. La jiäk kieth bɛ i̱ kieth bɛ i̱ kɔn däkɛ nɛ kuc kɛn diaal bɛ i̱ däkɛ kɛ. I̱ yɔ mi cɛ i̱ däkɛ jɛ ci mi go̱o̱r i̱ Bul Mɛn la ay Benjamin Bul Mɛn ay Doctor Bul Mɛn. Ŋu kɛ ŋu mɛ kuɛn wɛr näk. Cɛ yia luaak ma gan ma car kan nɛ kɛ diaal ɛ nɛ diaal näk. Ɛ tämɛ Bul Mɛn cɛ ben guut i̱di. Ji̱ dhɔaar yɛn kɛn dee pay ŋuɔ̱k cieŋ ɛ ko̱mɛ kɛn ɛ ku lar ɛ Bul Mɛn a luny kɛ. Ca ko̱l kur cɛ kɔn kam nhial. Cɛ tädi. Ɛ te yɛn nɛy diaal ti la yak ki̱th ni ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛmɛ bɛ yɛn walɛ. Pal ɣöö jɛn ɛ Salva Kiir ɛ banɛ pal la Kuoth jɛn ɛ kulɛ wiee kɛ Nyandɛŋ. Kɛ ɣöö Nyandɛŋ mi cɛ nɛɛkɛ näk kɛ ɣöö Salva Kiir ɛ kɛr. Jɛn ɛ nɛn kɔn kä wut jäŋ cäŋ ɛ dan ɛ cɛ lar ɣöö ɣän puɔ̱nydä. Wi̱i̱da kä Awil cua gatdä jäŋ kulɛ jiäk ɛ lɔ ja̱a̱n Awil ma wal. Jɛn ɛ cɛ gatdä jäk ɛ ca näk. Jɛn ɛ cua gui̱ni kɔm Salva Kiir ɣöö di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee ɣä par ɛ gatdä. Riɛk ɛn ci tuɔɔk ni riɛk a ni̱n jakä. Ci ka ni̱n guut ɛ ɣɔaa. Wun mi latdɛ kɛ lɛp dee di̱t ni kuäär ɛn cä jek kä gatdä mi ca näk mi ci thuɔ̱k ni jɛn duel gɔ̱rä. Ciɛ kulɛ jiɛn wä na gui̱t ɛ cieŋ. Cua wä näk. Cɛ lar ɣöö di̱t ni kɔm Salva Kiir ɛ kua̱th support ni kä gatdä. Ku mëë wä ca̱rä ji̱ ram mɔ mi kuäär te kä Gambɛlɛ ɛ di̱t ni kɔm nu kä gatdu. Kuɛ guic ala ji̱n. Ɛ jɛn cu mi dee ka̱m kɔn ɛ jɛn ɛ di̱t ni kɔmdɛ kä gatdɛ. Ɛn mi lat mi ŋa̱c ɛn mama mual diaal lat mɛ cɛ bi luäŋ nɛ Kuɔth ɛ cä Nuɛɛri buɔ luäŋ ɛ ga̱ŋ thi̱n cä rɔ̱dɛ naŋ thi̱n. Mi guɛc jɛ gua̱a̱m mi naŋ kä thi̱n i̱ ko̱o̱p ɣä cɛ riet thi̱n. Dee jiön wä kɔm mɔ cä bi luäŋ. Kä mi ɛ kɔm mi kuany kɛn wä bi tekɛ riet thi̱n. Dee guic wä ca näk kä dän mi ca kɛ näk kä kɛɛrɛ wä dee luɔc. Kä cäŋ ni ɛ kɛl mɔ dee kɛ ka̱m ni te din mɛ kɛnɛ ti na näk. Ci kɛn dee mɔ ni ɛ dho̱rikiɛn tɛ lo̱ckiɛn wä kɛn kuaŋ math kä pay kɛn a näk ɛ tämɛnɛ. Cɛ dee la̱t mi tëë gua̱a̱th tɔɔt i̱ Kuoth ɛ ka̱m kuäärä nɛnɛ. Kɔn i̱ näk na mi ci kɛ lo̱k ɛn ɣöö ci kɛn kɛ pi̱i̱nä pek nɛn kɛ ria näk dee nɛ kä jiök cuɔth ɛ duɔ̱p ɛ cuɔth ɛ yɛ mɔ dee kɛn cuɔth duɔ̱p ɛ cuɔth ɛ dee pek nɛn kɛn wä näk. Ciɛn cän yɛ bɛl lɔ̱ŋ yɛn ji̱ Gambɛl. Köömɛ na cuth yɛ tho̱ŋ mi cikɛ jiök kuäär la kuäär Gambɛl. Ciek ɛnan ciɛ jɛn. Kɛ nɛy rɔ rialikä bikɛ a naŋ nath mi yɛn mɔ rɔ̱dun nɛy bä rialikä bä ti bɛ naŋ nath. Bi yɛn ɛ cuth kɛ jɔk wi̱c gua̱a̱k guic yɛn mɔni. Kööm mi la bec kiɛ yɛ yɔɔt duɔ̱r kul tuɔɔk bia rɔ kul ɔ rɛk kɛ kumɛ ɛn dual. Ciɛ tɛɛ ram mi dual dual mi ŋäc kɔnɛ mi cɛ ŋa̱c ci lɔc tɛth yɛn nɛy diaal ben gaat kä nhak kä yɛ mi tɛɛ nɛy diaal i̱ cuku ben nɛnɛ ba ku rɔm ba rɔm ba rɔm. Ciɛ mɔ tɛɛ ba nyieny mi ŋu. Kä yɔm mi ci na jiɛn ni jɔc cin di kä gua̱a̱r nan kä nan ben. Ca rɔm. Jɛn cär kɛ kɔn ni ɛ dual kä kɔn la ɛ guic ɛ dual kä yɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ ko̱ dec ni wa nɛn iɔ bia rɔ kulɛ gɔ̱k inyiny yɛn na. Ɛŋu ka liŋ ɔ te mëë piny ba gɔ̱ tëë ti a yar. Nɛɛkun ɛ a yar pan ŋu ka liŋ ɔ tëë guɔ̱m i̱ cia rɔ̱dun lɔ kual kɛ jɛ i̱ cia wä yär thi̱n. Jɛn dual i̱ dual i̱ pua̱nykun cuarɛ bɛl ɛ gaat ti kua̱r. Ciekɛ wut mi la tuar cieŋɛ i̱ kɔn kɛ Gambɛlɛ cɛ ram mi dee kuay kɛ gueer kuaykun i̱ but näk ni ciaŋäni. Cɛ ram dee kuay kɛ gueer kä Gambɛla lo̱ŋ nɛ lo̱ŋ mi jiääk. Cɛ kulɛ wä dee jɛ ma ciɛ marä nɛ tuar ma diɛw jɛ ca gɛn mɛ gal lua̱ tut kuäär. Ca paca. Kɛ wä dee jɛ tɛk gal lua̱ tut pi ca kuaykiɛn dee gueer dee tuɔɔk. Dee gal lua̱ tut dee mi gua ca kuaykun dee gueer pi cɛr kɛ riɛt ni cɛ lar. Duni ɣöö pay ben ni. Kun ci guur lian ada mi ji̱ ram mi ŋäc tuar ber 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 yi tuar wä ɛn mɛ dan cɛ rit. Ɛn tuar ɛ dan cɛ tuar ŋä ran kuɔth yɛ cɛ wä nöŋ ji̱ rɛ cɛ lo̱k. Cɛ thuɔk thi̱n ɛ gua̱a̱mɔni ɛn tiɛk ruac bä nyɔk kɛ la̱t kɛ kui̱ ji̱ dhɔran te ci ɣöth kä wec mi cual i̱ Athotha kɛ kui̱ la̱t ɛ wä naar ɛ go̱o̱l lät. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛ Kuɔth Nhial cin gɔw nɛy ti jiɛn kä Gambɛlɛ nɛy ti jiɛn kä Addis Ababa nɛy ti jiɛn wi̱ni kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Ruac mi dee la̱t yɛ gaatkɛ. Ɛn ɣöö ni gua̱a̱th mi ci kɔn ɣöth cuin kɔn ɣöö la wa̱ liɛŋ ni jiɛɛdan lɔ̱ŋ thil ram mi ci kɔn mi ɣöth kutdɛ bä liɛŋ ni gɔɔyda. Kɔn Nuäär puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cɛ gɔaa kä rɔ näk rɔ. Puɔ̱nydɛ jur mi dɔ̱diɛn nyieenyɛ kɛ na. Kä yɛn gaatkɔ diaal i̱ ci wä tɛt kɛ kɛ ŋa̱n ni kɛ yɛn gaatkɔ ɣän ma mual diaal kɛ yɛn gaatkɛ. Lua̱ŋ yɛ dap yɛn diaal. Kɔn dam ni yɛ rɛy luaak Kuɔth kɔn pa̱nykun kɔn muɔɔrikun kɛ kɔn kuay kä guurikun kɛ kuay bä. Ɛ ŋäc raan ŋuɔ̱t kɔn la ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial te cɛ pi̱th gaatkɛ. Yɔ raan Kuɔth Nhial ciɛ jiök ni dee inöŋ rɛc lo̱k ɛ jɛ kuäcä jɛ nyɔk prayer request jɛn bi nöŋ rɛc. Ala mi ci kuɔ tuɔɔk ku yɛn rɔ ciec ni kɛ yam ni ŋu. Mi ci kuɔ tuɔɔk ɛ yɛ dhɔk ri cak kiɛn ni kɛ jɛ lɛ ŋu. Cɛn ma mual lian mi kuac jiɛn ɛ dhɔr mi dan yɛ mi ni ben Addis Ababa kɔrɔ mi ji̱n mɛ kɛn ni ben rol mɛ ni ca ni ben a i̱ Addis. Mi cɛ ku jiɛn wa gua̱a̱r dɛpä bä cieŋ raan jɔk na ben ŋuɔ̱r ɛn dee riethin kɔn ŋa̱c ɛmɛ jiɛn ɛ ŋä dhɔrä. A kualɛ wä jɛ rɛy duaar mäni wä wa gaat kä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r cɛn wä kɛ ko̱ri. Cɛn wä ko̱o̱r bä nyieny ɛna. Jiɛn rɛy dhuaar kɛ cui̱ dee ciɛ däk. Ni wä bä rɔ wä rom duɔ̱ɔ̱r. Cɛn wä la riɛk kä nuääri ni wä bä go̱o̱ri gak gak ni kiɛn nɛy da̱ŋ rɛw nɛn ci rum nɛy da̱ŋ rɛw nɛn ci rum. Cɛ ŋɔ̱ jakä gua̱n gueeri rɛy duaar mäni cɛ waŋdä jakä gueni ti ciɛ kɛ tëë no̱ŋä. Nyamaari ci ŋu liŋ cɔmɛ raan cɛ nɛn cuŋ kɛn kɛn ɛ ŋa̱c cɛn ɛ kɔ kɛn jiäk la ci tiaw ɛ tɛr. Ɛn dhol tɔ̱ nan cual i̱ dɔ̱mac muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱mac muɔ̱ɔ̱n gatdɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Dɔ̱mac muɔ̱ɔ̱n ɛ jiɛ yɛn ji̱ Gambɛl diaal mi diɛ gatdu mi tɔn mi ci jiɛɛn ɛ run wäl bädäk. Ŋäcni ni ɣöö cɛ li̱k gat. Kɛ ɣöö ci bä lɔŋ rɔɔdiɛn ɛ gua̱a̱mɛni mi tëë ciekdu mi jiɛɛn raan gua̱a̱r ŋäcni ni ɣöö ci ciekdu ya mat yɛn gaat laak diaal. Ca lat kɔn nɔnɔ. Ca wä kɛ dɔŋ ti̱i̱ dɔŋ ti̱i̱ dɔŋ ti̱i̱ tɛmɛ ni kä mual diaal dɔŋ ti̱i̱. Ɛ kɛn kɔal wä gör ɔ gat gan kɛn. Ram mi di̱t ku gal a nyuur kudɛ. A yio̱o̱ nyiɛŋ gat kä mɛ ca lät ɛlɔ̱ŋ ɛnɛn ɛmɛn cikɛ nɛn tɛmɛ mi ta̱a̱ kɛn mi ta̱a̱ wi̱c mi cikɛ wä gual ɛ da̱ la thal ni kɛ kuän di̱t kuän di̱t thal. Ciɛ kɔn tɛl la nɛɛl ni kä Adith. Mɛ rɔm nɛy rɔ̱da. Kɔn nɛy ko̱kɛ la̱a̱thni bi nɛy lät kɛ YouTube bi nɛy tak pun ni kɔn diaal gua̱kɛn. Ni na wäl kärɔ̱diɛn pun ni ku bikɛ thuɔ̱k. Ni na gua̱rä ni nɛy nyɔk ŋak tak pun ni bi nɛy bith ni kɔn la̱a̱th mɛ yio̱ ɛn guic cuɛ ram mɔ yio̱w ti ki̱n ni batdäk. Cuɛ ram mɔ yio̱w ti ki̱n ni batdäk. Cu nɛy ŋu lɛl cu nɛy wä kä business nɛy wä kä ma yal kä Kenya mi nɛy luny jɔk. Nyɛ puɔ̱ny a kok mun a ŋuɔn ni kä Africa. Dhɔru mi cä kul bä la tɛmɛ cä ben rol mɛni. Ji̱ dee ni a nyuul am ni a ceri ni wee Kuoth Nhial mi cɛ ŋä naŋ rɛy duaar ŋu bä lɛt kɛ atka. Ŋu bä lɛt kɛ do̱ri mi cual ni ɣöt kɔ cɛ ni a gua̱n an yɛn cin bä. Ni cuc cuc kɛ nɛ kɔn bä dee yɛn ka duan yɛn jɛ a cuth a dee yɛn yio̱k kun dual duan kɔ lɛt yɛn gua̱n dam ni yɛn yio̱k ŋuan lɔ̱ŋ. Dee lɛ wee yio̱k te yio̱k ria jakä jɛ a cuth a ci ji̱ buɔ̱n ni kɔn guil. Kä Pan Gak ci ji̱ buɔ̱n ni kɔn guil. Kä ci kɛn ci bo ji̱ buɔ̱n ni kɔn guil kä Lɔw Nuɛr cɛ dee lat bä. Mi cɛ rɛ kɛn ɛmɔni cɛ da̱k kɛk bä kä yɛ. Dee jiök mi rɛ yɛ rɛy duaar ka bɛ rɔɔdun kɛ lɔc kɛɛl. Nyin kun te ji̱ duer mi kɛ päl. In wi̱c mɔ mi te cieŋ mi di̱i̱t mi ti jɛ mi te thi̱n. Ji̱n ŋi̱n yɛn ɣöö gaat diaal ti ci ɣöö te kɛ rɛy duaar tɔ gaatku. Cieŋ inɛn ni nyɛ ŋa̱t rɔk thok rɔn ŋa̱k käny kɛ kä. Cieŋ mɛ wa gaat te ca käc kä mi ci kulɛ wä käc gat kä la ji̱ a kuoth ɛ kuoth gɔaa. Kä ba kulɛ kuoth ŋɔ mi ca bi kuoth ni ji̱. Ni ɛ jiɛn ɛ buk kɔn cɔl kɔc luaac Kuɔth bi wä Kuɔth a bädä. Kuat in mi wa gaat kä rɛy ja̱ŋ lɔcdiɛn jakä kɔc ciɛn mɛ mi rɛy jɛn a cieŋ na lar wä ŋak ti duɔ̱n ŋak ti cuɔ̱ŋ no. Ɛn ɛ jiökni kɛ jɛn palä kɔn kä kɛ kɔn kɛ kɔn weri guam bä kɔn cin ɛ bä kɔn cin kɛ riɛk. Bä kɔn cin kɛ riɛk. Duŋ ciɛ riɛk ɛ ciɛ te kɔn cin ɛ ci raan gua̱n kɛn man cɛ kɛ dee ba̱ny piny ci raan wecdiɛn cɛ dee ba̱ny piny ben cieŋ ni wi̱n ɛ rɛ kɔ̱kiɛn. Ɛ wec kɛ dhɔran cɛ tekɛ riɛk. Ɛn dee jiök Kuoth cuŋni a puɔth yɛn diaal nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä na yɛ ciöt Nhial pal kɔn. Ɛn a dhɔn wɛrɛ a ca näk ni ji̱ ram mɔ gua̱c Kuoth Nhial la thiɛn cɛn ma mual diaal. Mi ca wä tëë kɛ kuäär mi go̱o̱rɛ cäŋ a kɔn wɛrɛ.